Kopi afil ni lah hame. Hempu mukrang patuak lah. Hempu mukrang patuak lah. Hempu mukrang patuak lah malong. Ni tu Organisasi Sekretari Akhir Samsing MP Lamen aning romping aning maron MP Nalipan Women untuk mengaceng kini akan tu. Athema jokta adet ki virji akhai ke kacepi virji phan ke jokta aning dok de jokta ni tum karbi inglongarat tum anta chelang petpen ekhai lapen elong ri kacerai ye phansi non labangso a electoral battle labangso a ron vote ki pia ron abangke ni tum che dan bekko kadu vitumta lapen ke APHLC phansi pi high bekko pinya ame elong bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun lo pini APHLC lo Pini armung kuan bak citoi sir. Pini 6,000 so 7,000 bak do pini cetok. Nangli kuan learning thepon pini la anar mung cetong pen nangli kuan vote pen si haipon ji pening thela. Ni tu kado be ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pen ni tu 5 lakhs ke long ni si chini lo.